Atatudu penons e tro ar bet ur gwirblijadur e at kavout ar hanor var bali breiz bep zad an vintin. Dig ar rezit, pe pafeldor var ar rouedat evel just. Tuchantik e vo mael gwene gagnant, me vit tabut al entom, evit poen emañ an ganin ouz tol bali breiz, pod ar zonerez a pod ar boued mad, telo aian er le. Penons man kon. Ma trez, Eh ben, mon a ram mat kenan, krogom gantin neuze. Mais juste. Eh ben, dispar. Un den meur evit breiz hag ar brezonek a vo gagnom irio. André Lavanan eo ar rouviat, goude bezaz tourmet evit meur a from sevenadurel e kendalr irio da westla e amzer d'ar vro. Un teul film a vo diskouezet d'or ie, penons gwerza muor a drugare da skeudenn vreiz, un entlas ka zo besavet gant riwal kermarek divarben ar bed ekonomikel, liammet a dost gant ar bed sevenadurel. Andraze vo tuchantik. De André Lavanandat, kavout ar hanom, degemermad, André. De mat eo rive. Penons man kon. Ah, mat kenan. Pelzone war ket begwelet war ur plateau télé et de war da guzat marteze. Non, t'en bet. T'en bet, mais nun ket o klask de reret ken ebet, et tu gortoz aron, ma me fen pedet. Eh ben, c'est-tu gret d'an tol. Marteze ne war ket c'hoaz an nol piou e André Lavanant, c'est-tu perag e bet dian erle o furchal un tammik war ar rouedat a Wikipédia de beganior, selon. Wikipédia. André Lavanant. Un den a intrude e André Lavanant, hag un den a bers. Blave choupe varugen eo ma grog da diskweze an partis hag ion prezident diwan. Merañ kaden war mare, dioren a gavediges, ijin an da zon, ini ar brezonek. Va songer da tout ar pez a zo begret gant eom da genta. Me ive gant an departamentoù, gant ar ranvro tan pedam... Gant kroadur stumdi da skouer, ar fram hag an stumet ouspen daouvil c'hwerkant den deut var a brezonek, a dre zoubidiges. Si tu me dis obe krouet e blavez 1900 pam a pevarugen, ad rugare da ziwan, en doar. Pevar dachen a c'helewelet, prezident istorel a gevredigez dizale eo bet. Dizale zo ar gevredigez, ar prizman a ziskwez eve gret gant gevredigezhou, traoù a zo gortozet aliestre gant André Grechou. Hag evit peta emezor, an enorioù, braizad ar blavez e bet, minig e bet, tapet ar palmez akademek. Petra an en da heul. Eh bien, élire au Conseil régional une majorité autonomiste, régionaliste, voire indépendante. Petre an en brama. Ar politikerez peut-être vers quelque chose qui soit nouveau en Bretagne. Enfin, Petra zo dever guriet devel just. André gret opez bers var an dachen gevredigezell, ragweler ar bet, mahel an laren me meustra, hag an dazon avait fait politikerez. Un tamm deus an da zon. A pez a zo disavel gant ar politikerez eo mont a ra dreuz da pep-tra. Ur gevredigez liez hag ar gevredigezhou da revraz a ra war dro un dra. A politikerez a zel ouz ar vuez revraz. Setu ar pez a zo disavel gant ar politikerez, ar pez a zigaz ive diesterioù hag ar pez a laka an dud da gaout poan a liez a walat denem grevet. Irio ez ur président ar strollad pour la Bretagne, Breiz varo, keni Christian Troadec, pez ur palioù a zo gant ar strollad ze. Ar palioù drevraz a zo displega peta eo an autonomiez a petra viche kaout mur a halout an mai Breiz an vro. Tenna a raive d'an ekologiez. Dan dut, da la vare deo, diwal, evit non pas kaout menochou uel pe pel deus an dut, mais sellet ouz an dut, ouz ar vuez, revraz, hag e klask bea, justement, klask ober gant ar vuez hag gant an diez amanchou. Mais nous en aimerait nerez a yavarog e breiz kemen hag e broioal, pel Catalunya pe broskoz da skouer? An diou skouer sez, o diou skouer a zoare evit an emrenerien, evel just. Non, ne breiz ar gevredigez o gwal disavel, non ket e broskoz, mais non ket e Catalunya ken ebet, hag istor an diou vrose zo disavel deus istor breiz, evel just. Mais ma meustra, skoueriouen, hag esel an mouto evel skouerioù, justement, evit bea aouennet an tammik, a sellet ive petra dremen n'en doare fetis var an dachen a ze e peptu,
Hag bezeus skouerioù al ive hag ezo mat da houzout. En Europa ez meur a eni. Eus ken emet an diouz an avez eta bremañ a ze hag a zo bars an aktu eo an diouz e. Mais la guerre autonomie SPM Reneres, na ez ur guerre ara aon an du davichou. Ya, a vichou, met a ze justement ne ranker kompren la kadamzer, da la kadandut da kompren petraio. Ben a fin, bea emren a zo, bea plijet kenan gant ar frankis, hag a petra zigaz ar frankis a zigaz var l'er kiriegez. C'heller ket gaout c'hoant da gaout frankis, ep diwal d'ave kirieg daoude. An daou a za assemblez. A peseurt menoz a c'helirio boda ar vretonet de sonj. Ah, bout. Ya, rak respon krakaber egise viche ez, met ar vretonet e breiz ez eus ar speret. Hag e pavez golet a vreizis ez eus plijadur ganto da zisplega de speseur bro emaint. Setu evidome ar pez avank d'amzan eo lakadanio da gredi ma viche galou du sort a randvro da lavaredeo, a c'huzul randvro ma viche tostor deus an dud. Mane viche losket, mane viche ke losket ar stad da ren var peptra, e viche kalzesor amman e breiz, me ar vrouioal ive, ar rand vrouioal ive e brohal. Rak a ben a fin, pa seller ma douz ar pez a vez gret gant ar stad, ober a ra var dro peptra. Ar pez a vez anvet le régalien e galek, a viche un dra hag a lefe chom un dra red a walar evit ar stad, me estreget an dra he a zo, buez pem deziek an dud a zo gret gant 3 minut. Eus e red ober var dro o bue pem deziek e gurion e. Ya, hag e kaout ar galout da ober var dro, hag e ve kaout ar c'hant. Hag a zo fet da heul, vel just ar galout. Ur forum a oa beozet gagnor neus ket pelzo, bet e oa Mathieu Eri war an dachen. Prienti a ra randvroe lourien evit an emgavio politikel da zon. An dilenadegou tiker e miz meurs a mu ur c'hoaz re ar c'huzul randvro ben triwer miz. Evit ze en doa an aozadur breiz evel just aozet ur forum e mizere e kareiz, 300 benagadut oa 2 da eskem aed an dervez. Dreistol, on eus pleustret war pez a zo malus da la varedeo an demokratelez, nez a kemat endro, a yehet, nez a kemat endro, petra yo a c'hoaz mera kiriou bras, a ze vez gret trao adreuz ive dreistol da genver a pez a zo tro dro da kiriou bras, met var ar miez ive. Setu ben a fin ar sujet douce, zo sujedou deus an amzer a vremañ, hag e malheureusement en un doare padou da rin hag e vin kavet en dro er blavechou da zon. Ar palolek ne ket chenchet, gounin muur a c'haloudou vid breiz, hag ar budget da eul evel just, da skouer m'ave fait miret ac'han an TVA ervro, unan eus ar menochou tabutet e kareiz. Evit ze e ranker hervez an dud bodet kreski pouez politikel a randvroe lourien en ur zacha muur a voterien, c'hoar pik 6 dregant diouto, o doa dibabet listen breiz evel just kaset gant Christian Troadek e dilenadegou randvro el daouvil pevarzek. Pede de oa bet gagnor politik ourien neus diavez breiz evel an député europat korsat François Alfonsi, daoust hag o peus linen politikel voutin gant ar gorsis. Damzan, j'en ai la gegilez au klask kaout justement miur a halout pepini en e randvro. Setu var l'er dre ma histor pepini disavel, ne c'hellom ket ober pendaben ar ma mestra. A c'horsis a ziskwez inde da ben da gaout emrenerien e pen o randvro deo, hag ar pez emaint o klas kive,
et où justement on passe chom on unan. Rak pasion da velet a da goziel a da glas que Mahata kan Arstad, kan a Reis, et santon ma des o deus poan da gendreri. Hag e ma viche mieux à rendre broyou à Dreistol Breiz mais ive en Alsace et bro Euskadi ma viche mieux à halou de pe brandvro egisse à Horsis la com et vichen ket oinan hag e viche kalzesor dans la cas d'Areis da change espéret. A pesar du vizoubraz zo bet kemeret neuze pas d'ar forum aie Kareiz? A forum e oa kebegret fa arvechement e oa kebegret evit kemeret divizoubraz mais kentor evit la cas en dud d'un emvoda. Mais même Estra Christian Tralek a vo var a renk evit a vota de gourand vro o ton. Credop, vota de gourand vro a vo a ben daouvloas hag Christian Troadec. Bon, a zo va an da chen politikel a ba wepel, menochou hag a palioù a jom gantan a tao evit an amzer da zon, setu. Ya, bez a heller lavaret irio, e vo var a renk, nemet e kwez fe klamp e viche kudennou braz gantan. Mais d'Andrés, vous avez appris en tête, avec ce d'abrederia, justement, d'avelet petra vos displégués dans deux, puis un programme à vos savettes, à gagner chance, gan meur astrola d'assemblée. Puis la classe qui arrive boda or bien tut, d'esquer Paul Molac a fait don gagneur. Perraquet, un damzan, genre pèse à vicher mat, évite Brace, et un emgléo à vicher les dents kenan. Hag a ziskwezfe emañ on emañ an dud gwest da labourat assemblez. Setu un den evel Paul Molac hag neus diskwezet ma meustra e Juan e volontez da labourat evit a randvro neus e blaz da gaout e barz ar strolat a za fe bete gavot adegou randvro da zeu. Emañ mo vont war un dra benagal da vare an tan gwal a oa bet e Ilisveurit Rondvaria e Paris e oa bet prometet ar c'hant braz gant kumunioù a departamentoù Breiz, savet e oa mouez a c'hevredigezhioù a labour gant ar brezhoneg, bet e oa matueri da gilaou o c'hlemmoù. Daouviz goudet an gwal in Rondvaria a Paris setu planté d'an tan e touez difenner yen ar brezhoneg. Ur yalrat million a euroioù zo bet votet digwener gant kuzul meur ar morbihan evidat sevel an Ilisveur, dres pa lavarer ne eus ket ac'han evit ar c'hevredigezhioù lehel. Daoug en diouto hag a labour vid ar yezo paouez ken sina liz er digor da zileni di Breiz, evit goulenn diganto vefe postet kalz muorar an da zavetai ar yez. Zezo digredus neuze evel just stud a lavaret e fe pe a draie d'ober trawal gant an archanze, mais mestra ur yez a zo an tinzor a pan evo ket mui evo rezivezat, ne ket ur zavadur, a neuze eo gwasser c'hoaz, fin dieseur deom kompren c'hoaz, perag ne vez ket postet un tamm archan, ne ket ur million nemez, fin mad eve fe, mais archan evit ar brezhoneg avec zezo bet kontet gevier deom a ba wepel, ar pez a ouiem e bremañ e teud a vez an splan. Ne ket a ben pam bloa, dek vloa, e ranker lakat pe a dra evit savet ar brezhoneg, e bremañ hag an ol c'hevredigezhioù zo et skuiz anin ket mieux evit pa dout. Digwener vo dalret kuzuliadek tiriadel ar brezhoneg e roazon. Goulenn grons a raio ar c'hevredigezhioù ur braz budjedou votet gant strolegezhioù pum departament Breiz evit savetai ar yez. André dost hag eus tu kenveria ur yez, pa vefe a brezhoneg, hag ar eus ur vro vel it Rondvaria Paris. Perraquet, a pez a zo svezus eo, setu a hez un monument de braz a zo bet devet, hag e dustu neuze eus begret trouz hag e galvet an dud da rei ac'han, hag ac'han tro ur miliard a zo beroet dindan ne beud ar vechou kichemant, hag e pa vez kenveriet an drahe gant un tinz oral, in ar yez, in ar brezhoneg, a zo sapre monument evit ar vreizis. E ben a fin, a ze eus un tan bihan o devi ar yez a bo wepel, klemmoù a vez savet, manifestadegou an touladadus o labourat kichemant bemdez, pez a vez anvet an emzaverien, an emzao, ma meustra, a zo labourat a he, evit a ba oe nanter kanvet, hag ez eus poan a tao hag ar yez a za gendal davant var
10 minuit avant de Ja, la ar from neket da memezin, ya e digem pouez panaben a storm a videriez a ganeliz o TV gise. Ja, justement, mais en Élis, neus devet, zo besavet plaire, a peseurt Élis eo e Paris-emañ. Ur monument etre vroadel eo ive. Lavaret evez eus untual eo ar yez, ur mad etre vroadel ive. Mais mouechou Paris, ne lavaront ket nentra divar ar yez an mai breiz. Setu hag ar mediaioù zo e evel. C'est un digem pues bras abomina bazo et très un monument evel Notre-Dame de Paris à Garbrezunek, mais et est-ce que non eo da la cadaneo qu'un verre mais la cadandu da comprenandra eo bariaden. Et ar vretourné de kalz a c'han ievid ar monument se da skwer kemerom skwer département ar Morbihan. On eus roet ur million, evit ar nilisveur. Neus prometet. Neus prometet ur million. Hag avid ar brezhoneg pepenos ken reche an dud ze davon war an entman. Justement, souezus eo, hag negavant kereiz an bebet e viche kemeret un divis gant neus savadur a Surtze, in département a Morbihan, mais diviso e gise zo be kemeret ive gant nebeut riwal. Hag e loskant ar brezhoneg, dre ma veskaoz eus ar brezhoneg, aze da gostez eb sourcial. Gwireo ne kereiz, mais tant mebet. Bon, trareor, an emzaverien ar c'huiz o ive en endoare barz an emzao, ne ket en endoare, mais barz an emzao e mor, hag e heller be a souezet, mais ar vretonet zo e gise. Ar brezhoneg just a war neket aliez et lever brezhoneg et ouez labourerien un embregerez koускoude en unan askant médical en eus kavet oriez e flas e pkuden ebet evel men eus gwelet ron an irien. En embregerez askant médical evez iginet imboudou, implantennou, hag an eus tilioù de zizoum a cirurgianet da la cadaneo e plas e korvandud. Hi, Jacob, this is Denis here. I hope you're well. Jacob, just a few words. Mer a yez avez komzet en embregerez. Galleg a sosnek gadanol, da hele gwerzad a bratikou e France, Russia pe Australia lakom, met da brezhoneg a zo deuet madiye. Am display garant traoù di urban a pez kortozet gant ar reolennoù neve. Reolennoù neve zo bet en bannet gad un vandiez Europa. Da vo at sevel ar c'hontrajou a zeug a kemen pez gwerzet da zouja ouz a reolennoù man. Hag e brezhoneg eo e vez studiet kememman gadenez pichon a goulven pinsek. Mais pas vestu de gant ar brezhoneg, red e vez gant ar brezhoneg, hag an plijout ur ouz pensek. Me oa barek evel just vit ober labour vid mer a realite. Puis me zo ed er skoul evit andraze. Me oa o klask an dra ouspen hag pa moa gwelet, pa moa lenet ar ginig labour, pas ar gazeten, e moa laret du stu dreuz o labour ave femad din de gaout. Plijer a din ar yez, hag plij ar yez BMD en labour ar est artijan din. E zeo lakad ar brezhoneg da ve a gwelet. Anno an embregerez, lerien internet, kartennou anno, paperioù. Kaout implijidi bareg en o micher hag a c'hoar brezhoneg ouzpen zo diestor avad. Bremañ, bebloa meus tud hag a ginnig o anno e brezhoneg. An eglot ket ato baregerioù an den hag a ginnig e anno gant a pez a meus dim da gaout. Me mem eus traoù, on em droadur a zo hag an droadur pozitiv. Mit panewar ket an ol brezhoneg an un embregerez e ranker diwall ne vefe ket a zis parti etre an implijidi ken ebet. Ragizoum zo dioutool. Me meus bet tud hag a oa ontamit distabilizet ma peus c'hoant gant ar fet e oa oriez un an embregerez, met evito e oa diestre. E oa dija diez evit deske saozneg, an e oan ket o sonjal e vijet begouez da zeski brezhoneg ouzpen. Sechu, evito e oa diestre da gavout, me pesur plas, pesur dazon am eus e barz an embregerez. Setu desket meus ae e oa kalz muur a bouez o bar vradro are ne gomzont ket brezhoneg.
evit a re a gomz brezhoneg. Erio e tiskouez an implijidi beha kontant gaz skeudenn brezhoneg o embregerez. Padremen a redadeg evit ar brezhoneg e kichen o embregerez e zeon da redet. Evit ar pratikou, implij ar brezhoneg ne raket a zrouk. C'huntrol, gelet a ras sacha evez lod anezho hag a gar Breizh hag ar brezhoneg. Divaresiant prena en eus skrivet denez pichon un dezen doktorelez. C'hwerkan embregerez o deus sinet ar garta yad ar brezhoneg. Ma en ban an freaz eo tom o haloun ar brezhoneg ne reon kedol gantant kemese hoaz. Skouer askorn medikal a tezen denez pichon a helche sikour anezho. André, c'huiz bet de pen un embregerezie ou estelio, peseurt plas eno ar brezhoneg barzostal? Ma meus kemeret un devis ur poenzo d'ave a pen un embregerez eo justement evit klask lakat brezhoneg hag implij tud brezhonegerien. Da lavaret eo oa walar evit doume da ober vradro diwan da poentse e rein vradro ar skolioù diwan da kom oa ket da walar da lakat bugale da zeski da sevel e brezhoneg da glask kendrechi o zeu da skoliat aneo. Me sonja la reine dija da poentse da revraz d'an impejidi. Hag e kaout lerc'hioù da zig emer aneo a oa un drabennak ur menos a oa plantet mad en va fen. Setu tout ez kan a begou ez eus bet an abekse. Hag en euzet tamm pa moezoum da duta un an bennak e klasken brezhonegerien. A pez ne oa ket ez, daousag eo esor un tammig bremañ. Damzon jet lebea. Irio ande me mestra eus c'hwerkan embregerez o deus sinet karta yad ar brezhoneg da larede in dedenet gant ar yez, daoust hag an gavdor e ve implije da war e bet an embregerezhioù, daoust da ze. Tamm ebet, non, ne vez ket implije da walar. A blamour evel malavare denez pichon a ze barz ar film, e ranker diwal, e ranker beavar evez, a lakad brezhonegerien da veva, da gen veva gant tudal an inket, hag a rabat lesker ur speret rezi sanvel a ze d'an emstaliat an matam, a dime e oa bet lavaret ur poen un dervez gant un emplijiat. Lavaret neus din, dibabou mad a rez da gaver an investissament chaud, an mekanikou, ne resket dibabou mad a tao da gaver an dud a implijez. Bon, gret emeus gant an eveziad ense, komzen meus gantañ, displeget neus din, me an eveziad ense neus laket a ranoun d'an emzonjal. Hag a vichou, tamzonj, e laken a c'hiter brezhoneg da genta da gaver kriter a varegez. Ar yez a zo un drabennak, skeudenn vreiz a zo un draal, mu e implijer ar ouezioù liammet gant ar yez, gant ar vro kentor, evit gwerzha, me daoust hag efe duze an teknik ze, setu un entlask be se venet gant Riwal Kermarek. Ar pezh a jomenan pa yer kuit eus Breizh a zo skeudenn an dremwell, frondou ar mor, a dreistol un vorennoù deus ar boued. Pe a dra da zig a serger un tamm deus blaz ar vro. Daveoù Breizh a zo deud dave a arguzennoù gwerzha evit embregerezhioù ar vro. Edon da glask penonz, eve implijet idantelez Breizh ganto evit brudañ froduioù. Bonjour, Demat. Bezo ar gwenadu e pepler. Bouestou caramel gant Baniel Breizh. Hag ar ekipe skrivet e brezhoneg.
Gortozit. Azé memestra selit. Amansal gandolen gwenran. Cirrhose glucose, les diènes daouzet, tagalagal, peptra et brezonek. Mais qu'est fall? Antriskel, vel juste. Et peplech, hein. E seurt stalioù e teu an douriste da brena an vorennoù breiz. Ar ouezioù an engoun ran broel kreñ hag ave kavet amman, a zo ur promesa gwiriegez evito. Stag mad ar vretonnet de zo idantelez. Distilierez ar menir e plovei, a zouj d'un engoun famil hag istorel. Daoust d'an embregerez be a bekrouet e 1940 nemiken. Kosaat ar a whisky e bar stonellou gret gant koad brekilien, din d'an lagat an avreiz. An embregerez koref, krouet d'ar memeskoulz, a zo troet war an amzer avremman. Ha ne zisonj ket idantelez kreñ ar zevenadur evel just. Penons evel laket gant koref, idantelez breiz, war ar produioù. Da skouer peus titourou vel se, amman bier breiz artisanel UL verbet. Da skouer, Se vez skrivet war pet boutaille. Pet boutaille vez kavet titourou vel se, pe bar rekipe en fait peus titourou e brezonek, malt eiz, oupez, gwell, da skouer evit... Aze arro idantelez ar biere, da zo deus ar evit an tammik... Ma tre. Krouet ebe d'ar gevredigez produit de breiz e 1930 Ar pal a oa lakad an dud da brena youlek evit difen a labour e breiz. Irio, era liam metre ar zevenadur hag an ekonomiez evit bruda ar produioù er vro a pelloc'h. Malo bouessel du bourg, rener produit de breiz, hag as ar c'hanom en ur gourmachat da zisplegadiom levezon breiz. Produit de l'air, produit de breiz. Brezonek? Skrivet e brezonek, ar pesker, ar chigerez, tout un traoù, ya. Tre. Ya, mignonet d'ar brezonet. Startigen force pegement zo gant bier breiz, toz da gant breser zo, bremañ e breiz. Hag aze e weler mat, penaos vez implijet identelez breiz war ar pakadurioù. Da skouer gant koref, aze, peptra zo skrivet en diouiez. Ambre, goulars, da skouer. Tout un traoù zo diouiezek. Aze welom gant mor braz, da skouer, aze mor braz, sklaereo evel just. Met un dra dedenus kenan zo gant mor braz ive, gredeo diwar mor. A neuze diwar un naozen, a zo deus breiz evel just ar mor. Bet ar mor a zo abouez braz e breiz, a intreteo ijin an dut, evit kroui produioù neve gant zevenadur ar vro, a neuze aze ar mor da skouer. Sembolenou ar ouezioù egiz an erminik, bonnet rouge, ar bonnet douru, an avezet mat. Istorel, ave laket en arrog, hag daoustagin ur barriaden deus an embregerezhioù, ale klasket ve pe fierint da lakad ar ouezioù gise en arrog. Dam zonj an daou. Fierint hag efedus eo war an mestro. Man eve ket efedus veche tenet kut buan a buan. Gwelet ar anier an triskel du? Ya, gant telen du, nan o breizat ma zeus. An triskel hag ouspenze an telen du a zo ur produ gret diwar edu. Ok, a red evo dit koze al deuze... Dedenus eo penaos vez gret gant an aozennoù evit ijin a produioù neve. Petra c'hoaz gwelet meus ive, evel just produet e breiz amañ, amañ, ar gwenadu, ar banniel. Ar banniel a gaver aliez kenan war produioù breiz. Aze eus bouestoumir, ya, produioù eus ar mor kentor. Rillettes de noix de Saint-Jacques, rillettes de saumon, sardinenou, produits de armor. A bouez braz eo, e breiz, evel just, armor, tro dro d'ar vro. Hag aze eus un dra dedenus ive gant mouet d'armor. Setu sardinenou, produioù mat, an avezet mat,
tud deus brochina zo deut e Breizh, a po deus gwelet a produze o deus gwerzet o deus prenet en neo, evit gwerza neo en ur mod disavel e en ur bro evez gwerzet dre penaos televand da la pel gwerza, pel prena war ar prim. Met evit ober un tamm bruderez en dro d'ar produ o deus gret ur film. Ur film de war ben Breizh. A petra o deus diskouezet, evel just ar bigimour o vont da besketa ar sardinenou e Breizh, met ive gwelioù Breizh, an dremwelioù ive. Tout ar pez a gant evito, an dremwelioù, ar mor, an argoat hag ar bigi pesketa. Setu penaos e sell sinaiz hor produioù. Hag a drugarez a ben ar film d'ar filmze, ebe gwerzet, a gwerzet matre a bouestou mirze. E brochina. Hag a hevet at kavet peptra deus idantelez Breizh, kedenou Breizh, tout pez a Breizh bel a fin. Malo, gwelet on eus ur bern produioù, tu ve fet diom gwelet ur bern produioù c'hoaz, met a he kafe e Breizh. Displeg din. Ya, ur skouer dedenus kenan eo ar kafe, peogwir an oldu da war ne deuket ar kafe deus Breizh. Met krazet eo amañ e Breizh gant skiant prenet ar vretonet. Gwestom da farda, force peus ur produu ben ar fin. Produu gant leiz, bouestou mir, gwispit, pastellerez, peskerez. A zezo un dra na gaverket brouioal pe ran brouioal rak zoken modefe un identelez krin, no deus ket ar skiant prenet se war an ol produioù. Kwelet arez? Not tre, kompren a ran. Da gaver gwechal, chanchet de kalz an doare d'ober, vid gwerza. Gwechal e veze gret marteze un doare naturel, don a rae gise. Bremañ e war an dud ez eus ur skeudenn vrao hag ur skeudenn greñ gant Breizh hag diwar ar skeudenn-se e reller gwerza gwelloc'h aesoc'h. E Breizh eve just, met pas e Breizh met ken, e l'er ali e broha l'en estren vro. Hag evel just, bremañ e labourom war ar skeudenn-se evit lakad war well ar ouezioù Breizh. Ar merk chipsou Bretz a zo produit de kichen pondi. Bretz a dalvez, beza deus Breizh. Pa ve gwerzit blaz ar mor war o fakado, e ve laket war vel meur a referans ganto. Ar martolot, karten Breizh, hag ar brezon egevel just. Pe a dra da gaout blaz ar vro dija. Kroget e deus ar merk gant blazioù en gounel krin, hag a ed ar bloavezioù e ed war blazioù ar bed a bez. A ben kaout en asten le dan nor c'hoaz war ar bed, ebet implijet da veoù broioal, evel inibro spain da skouer, gant ar ouezioù o do muioc'h a bouez en estren vro. Met o tiskouez a tao ar fed ez eo produit de Breizh. Chokolad embregerez Henri Leroux ave esporziet dibaoù e pell. O chokolad, fardet elan devan er Morbihan, ave gwerzet e karterioù chik a cheur Paris a Tokyo. Var ar stal, amant daoust-hag-eñ e vez laket en araoug idantelez Breizh. Idantelez Breizh ve laket war pakejou, peogwir bezo nerminik, war pakad hag a zo unan eus symbol Breizh. Hag modal ve dreistol en implij an danvezhou. Da ede ve implijet avalou a zo tourne eus ar bro, eus ar Morbihan. Implijet gwinez du ive eus ar bro. La redve dan dud evan gret ar caramel ve gredamant gant amandzal. Ya, vel just, amandzal, se zo sekret ar vro, ave laket en araoug. Se zo sekret hag a zo, ne kemur sekret bremañ, peogwir e mil an avezet eve implijet amandzal bremañ. Me se zo unan eus a pe prezisant lavaret eve gret peptra gant amandzal, a zo dija ur merk eus Breizh hag a zo an avezet e brochal hag amandzal zo ton eus Breizh. Ha memeus vit produioù avec gwerzet bro Japon. On eus dispeget deo amandzal avec kavet e Breizh et ken an eket e brochal a bez. Eus zo danvez hag a zo ispicial eus on bro. Hag an drazez zo an ners, an dra laket en araoug avec gwerzet produioù, se zo ne kemi ur sekret, me... Se zo ur merk eus ar bro. Ur merk eus ar bro. Ok, nous avons eu un chocolat.
A drugaret da caramel e bet dizeloet blaz an avantsal gant ar japonis. Voilà kat Breiz en ur voestik, e deud a ben Lois Fili a Julien Kersalé da dizout kalan ar vretonnet a kalan noual zo keror. Salut Pautret. On ara Lois. Ah, Julien. On ara Fentus très Julien, zo pot fentus ni. Eta zo c'hoar vezet. Il ni oaet da studi gant Julien en estrenvro, setu pel eus on vro. Julien e Miami estadou une annet hag me Cardiff e Brogembre. Hag ur mank on eus bet en estrenvro. Peta mank blazioù, c'houezioù, c'houezioù, c'hoant on oa ben ar fin ar patenaf hag caramel au beurre salé, petra o motse. Hag setu marese, on zud ben ar fin a kase deomp bouestou ben ar fin gant produu eus breiz, evit beva n'en doar e vad ben ar fin en estrenvro. Hag setu mem eus komzet an braze gant Julien eskol kenouez brez pa on eus studiet assemblez, hag ar menoz zo duet deomp da kroui setu pen ar box hag kas produu eus breiz er bet a bez gant bouestou bihan. Très au galout de oui. Ya ben ar fin evez kaset ie kalz eus ar bouestou en estrenvro pe pel eus breiz nemet daou gendregan eus ar bouestou avez a chom e breiz. Setu an dud an eus rand kav natache ben ar fin gant o vro hag kaout bemdez produioù eus ar vro. Hag evit a re a koumounant hag e chom e breiz an eus rand dizoloi ben ar fin produioù an tammik souezus hag dizoloi tanvou nevez quoi. Hag setu an dud o deus ar choaz da koumounant na abonnement ben ar fin a kaout ur bouest bemmis en ozi. Hag setu daou bouest braz an eus ben ar fin ur bouest an vet ar plij box, donc plij evit plijadur e brezonek. Hag e barz ar bouest-se ez eus c'hwer produi eus breiz, produi an tammik souezus hag nevez ket kavet ben ar fin stalioù braz. Hag pal ar bouest-se a zo da dizoloi tanvou nevez. Blazioù, frondou, nevez. Ya, setu. Hag ur bouestal ez eus ie an vet ar buez box, an tammik ur kit de survie ben ar fin evit ar diaspora eus breiz. Ah, vid a re hag a zo en estrenvro. Ya. Hag e barz ar bouest-se evez kavet dek produi eus breiz, dek produi en Bretagne, produet e breiz. Tout de sekrejoù, blazioù. Produit klasel ben ar fin. Met hag a zo ners breiz a ben a fin. Ya, ners ar vro a nes breiz. Evit beva an doar e vad an estrenvro. Petra dalvez prena seurt produioù. Prena un idantelez, un istor, frondou, neus ket kreñvoc'h evit ar blaz, ur begat hag evor distro ar vro. Evit kender el argoz war an NC vo degemeret justu mal gwenek evit e groniken tabutom. Salut. Manager André. Bon, merci d'en nous. Hey, tu gwerzan gant skeden breiz. Deus ta genne viveke poen d'an arhan privez dont da jikour hor yez. Ja, poen hag ar frapat mat, evich bemat, met chomara nanvre, ma meustra ive, hag a ziskouez doare schizophrenie hag a zo e breiz. Da lavare deo, bezeus a re hag a zo tost kenan. Ouz ar sevenadur drevraz hag e zo laborativit krafad ar yez, hag a re zo barz drevraz, ive barz bet an ekonomiez. Bezeus liammou a vichou ken e trezo hag ur gevridigez evel produiat e breiz.
Zo une en deus outé, hein. À Zervich, justement, d'Andrahe. L'Erchua, Lazo, à Vichou, Locarn, à Zervich, un temps qui est Andrahe, Ive. Un dachen, Toristeles, evel Balierzend, à Zervich, Ive Andrahe. Un drestar skouer moa c'hant 50 000 € un delwenir yonde, kavet ve embregere choa tut, e breiz a lakad ac'han, ma viche kavet raktres e vidariez a dalvez fe 50 000 € a dalakad an dut da baya hag embregere chouzo, e fet alvodus. Mais diwan zo ken. Yeah. Dosta an eve fe ket poent da ziwan, ma ne ket var zur statut publik, mont var zur statudal, a c'halfe be a c'hantaouet gant embregere chou. Mais la com, sevel statuen ou bras, evel mazeuse et traunien arzen et karnaut. Traunien arzen. La kadachon a he, vidandud, et au pesazo di savel, et au chomara roudou. A trop dro d'andrahe, et relon bod a tudal. Squazel a ur skol, pe rei achon d'ur skol, avait fait ken talvodus, madeke talvodusor matreher, avec même strariez à bugale zo beo. Aga benefin m'avait fait roet talvodeges diou statuen egise da bep skol, et da bep klas, avait fait trawalar, evit la ka da ur klas avon endro a hed ur bloaves. Splon. Mais va rendre à diwan damzan, j'ai niché ive dans la bourrate Kalsmior. Songe meus, mais pas wan pen diwan. Et avec chaud, il faisait la quai d'Argaus va rendre à aga l'eau de zandut n'est donc quai des noyes en bébé. À Blanmour, avec la quai d'Argaus, en achan, ag dreistol, en aimerait guérir l'ode à la var du stuf, un dreistol à Geren, à la Geren, à la varée. Non, n'est qu'à d'affaire hors skol, d'avon trezek en aimerait guérir à goulen à randiganto. Andrahe avant, Lyon a sorti avant, que prédère vichet da gaz par Andrahe, da houzout mat, penons, Lyon évidoume, ma vichet gré de la bourmade va Andrahe, et fait golet penou emre guéréchou, à tout est-ce qu'arrivera ça, prest d'Aubert Andrebenac. Don arweio en debenac, Martezenu. Marteze. Trigari Brasmael. Trigari. Kenavo. Kenavo. André Bedombe au Furchal et Bars dielu anti, agat kavet on eus ur brezegen au poagret da lycée digent a diwan, bet tapet ar vachelouriez ganto. Ar pezazo ar roueziek kenan, bazan deska du restad, ma meustra armand e brohal, et au kaut ar bac. A guireo, evit diwan, golet ar rumat kenta a ze, mais au pasiel, hag au kaut ar bac, a gant menadou dreist, ouspen. Bon, petari, damzon, je vais voir prof Gola avec ma lavaré Andro, Bramay. Derkui, la varon, Kendalrit, rak mo peséchu au frappat skol et diwan, arabader crédit et au échu quand ar guerrieges au péo da Saint-Marc, rak ar guerrieges à jomo ganéor, et mi chance, betek finobus. Hag force plaire et force plaire et vicher, et vor goelet evel tud go deux endrabenak d'Aziz kwesataou. C'est tu pe evel kelenérien matrehen en zernazon, pe au labourat et bars en emre guerechou force pesseré avait fait, quitte varaout à son gidataou, d'apé à s'opérer rouet d'or gan diwan. André, sapre karg, pour laquelle varchouk à lycée digenta diwan, dosta eulied au doigt en héros pour qui nigue deo. L'ode, ya golet a ran naze l'ode il va bazar film, ga zoed varauk, ya ge oberian, in, evit meur a eni, parce que tolle devez en nol, mais ya, damzange, ya. Bon. Mais gabawe rak André wa pesar blaves. Seis tamzon seitek pevari. Seitek daoulas var nugenzo. Ja.
C'est-tu Mamestra et Barzagevediges, et ce ressemble propique à deux de gazo bêtes au lycée, gazo vraiment. Ah, sûr. Amant. Amant, oui, bazo tout caressé. Erusamon, et ce spéciavet Mamestra lycée. Et oui, Diwan betega lycée. Erusamon. Arrêté à Zisquez, arrêté aux deux de Varoler, et vel arrêté à Augustin Patial à Arbac, vraiment, à Beploa, c'est Magnusturm, et vite kaut Guiriou Neves, de Dremen et Brezunek, arrêté à Zisquez Ive, Mamestra, et ce Juan Ganto, da planta bars, quoi, d'avea bas un jeu, dans la cadre Brezunek d'avon. Hag ez eus c'hoaz ta chaîne d'Arhounit. Ta chaîne d'Arhounit. Ja, en Beb zadorn André et tlaskom gouzo diror diverben ur rouvidi, chila ouinmad ar pez a zo bet kontedium gant ur mignon o poa kejet gantan e bureo diwan. Enfin, a oa gant ur e bureo diwan da vianna. Ra neus merket ar c'honan pa neus goul de ganin mon bureau gantan a pen kentan a eunek a pe varegen e oa. E vel penons e labouré. Tout d'an trao a skrivet gantan. Dedez o ato gant o rayon papar hag ur gomen. Ato o skriva o disverka. O skriva o disverka. Paf, paf, paf. Hag tout d'an trao a zo prientet an arok. Tout d'an trao ave laket var papar. Kargou pepini. A liammou etre pepini. Dek e oam ar bureau am arese. Hag pep trao ave prientet. Gish ma vije bet o sevel o gwarnamon. O gwarnamon e oa enormo odie. Dede abligion an ober. Ne ket kemense a flapers. Plij radion den a ra. Are a goms, pas menir vida, are a raia. Are a zisquez in gwesdo, hag bun, goulen ar a kalz vid are a zo labour gantan. Goulen ar a kalz, me pa bet prouet, pa peus disquezet dion hag gwesdo an ramenak, e gwez da rai fiancier, hag anaz on dra gair evit lak an trao devant barok, rai fianc d'an deut a zo tro dro dit, quoi. Guirit kementra zo bet kontet gant Daniel Karlalegen ahe? Daniel zo bet paout an ac'han hag en eus kreet sapre labour. Ya, en emvelet a ran ive evel emañ o tisplega ze peza blij din e on ober divar un eur ma eus un eurvez da dremen. Ya. Preder pa minut hag ober pad an amzer a jomb. Ya. Hag ar pez a zo ive e barz gant an ober e laker an dud d'ober an drabenag assemblez hag aliez den em glevet assemblez. An tabut, an dizem gleo, ive ar c'hell c'hoarvizout kalz mior pa vezer o prederia o tabutal eget pa vezer an o c'hober. Setu, verur ez o gantan. Komz a ra deus ar fichancier a roet d'an dut? Ya, rak eus ket moyen d'ober kalz a dra pa ne vezer ket niverus. A pa vezer niverus, ran ket ober fizianz d'an dut. An dra zo evel a c'heizenna pe an di greizenna. Kreizenna a zo un doare, me fal kenan da ober an trao. Di greizenna a zo permiti d'an dut da gaout frankis. Denem gemeret e kark, justement, hag e da sevel trao da gemeret intrudu. Koje la raie deus ur gwarnamon. Me gwarnamon peseurt bro ne. Ur vro da poente oa bro diwan. Me gwereo ur vro hag a jomb virtuel. Gouvernement Breiz a jomb virtuel. Also a hel be a neuvre, hag ar pez e man klas ober ma meustra tout la digadud, eo mont d'un neuvre, tremen d'un neuvre da wir, evit pez a zel ouz gouvernement Breiz da zon. E ber gomzou penons evelit da zon ar skolioù diwan e reo? Pas sonjant, mais
Evichebe pliget o velet diwan. Penaos. O vea kalz mior var an dachen foran. O tigas d'ar gevredigez an ma ebreiz. Ur preder, me diskwez d'ar vreizis ar pez a vez gred e barz askolioù. Diwan ad lefe kemeret pers, kalz mior e barz ar c'hendivizou zo ingal en deskadurez. Deskadurez tad e brohal zo ur minister a bouez. Aliez evez eus kaoz, deus un drabenag, a den d'ar bedagogiez, a den deus ar vugale, a den tout la da draou. Hag diwan a jom re war ar hostess, evidoume, da genver andrahe. Neuze rangfen bez a gwelet muur c'hoaz. Kalz muor. Kalz muor. Hag ouz pense, ez eus ive un enten a neke bet digoret an mebet, me ini ar skolioù deski ur vicher. Ja. Andrahe a tlefe bea karg diwan a matre chikouret gant tudal. Tre gant vloaso ne yoake krezenous tuma. Irio an deiz ez eus krezenous tuma un touladik, akara labour mat kenan evit a revraz. Me damzan j'ai tre diwan skol an entenou diouiez ekal hag a krezenous tuma ez eus peadra ma meustra davon kalz pelor eget antrao evel memein. Poen braz edion mont da riboulat bremañ, me peler mont da riboulat setu deiziater telo. Ar strolat olvrudet deus naonet, elmer foutbit a vo e sandbriek fenoz. Startigen a fent a zo ataou gant ar stroladman, sur an eke marteze. Le plastique c'est dramatique, le caoutchouc superflu, c'est une question de respect, sauvons la mer de nos rejets. Daou strolad rock a vo e kemper en davarn la baleine déshydratée. Ar strolad Royal Crows deus douarnenez evit krigi ganti, hag ar strolad Amerikan, Parlor Snakes, o kinnig Rock Garage. Gouslarit kalz amzer d'ar politikerez ar maremañ André, met do labourat war ur pezmel raktrez hor rie, an vet Breizh Odyssée. Petra e andrae Breizh Odyssée? Breizh Odyssée zo ur merk na zo stag ouz ur gevredigez zo an vet istor a sevenadur Breizh. Hag ur gevredigez ez eus tro pamzeg a dud o labourat, met tud hag ar ra ur gwir labour, hag ar pal a zo talvoudekad istor Breizh, ad reistol, skinia a la varedio, rei istor Breizh ave an avezet d'an dut, me gant meur a zoare da ober, ber a ber, bon, troedom varzu ar filmou, varzu ar web, hag ive trawal hag a zo kentor raktresou irio, me at lefe don da wir a ze ar michou da zon, setu. Pa vim suror diouto, e c'helim la kadarga o zendro. Matri, euli de vo andraze a dos neuhi. Trug arrivraz André da vez a deut oustol balibreiz da gont adiom divar ben diwan politikerez a gabe pseurt. Kalon neuze euli de vo a dos di ar pez ar c'hoarvezo evit an dilena degou da zon. Arziz un a zeu pet ar c'hoarvezo. Arziz un a zeu evim gant Gaël Simon, ken labourer da c'hoarnad Paul Molac, neuhe un digar evo da la kadargoz var Politikerez. Ba setu, diouzis un vez da eul, me reo ket a zrok. A kimiati a riom gant son erez, telo? Ja, emañ ar zon kono gant an abas kassemblez gant Bernard Bizian po ezem ban ur bladen neve an vet dre ar vro e en banet jipak er prod, sed ur prof a feson evit ne deleg eva just a chilero monton an vet dre ar vro. Kenavo. Kenavo disalan a zeu. Kenavo. Kenavo.